Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Armida, apay anak kami suot ka manan. Ada parikot mo? Kasano, uray awan basol ko. Nasermona nakmanan kini manager. Ay na, di ka katibal lang na iruam, itikas dyan maugali ni manager. Ay, jak man amo. Amok mat na asigot ti ugali ni manager. Ngam apay ama sa irak latan. Masair ka, gaputa di ka makabales. Ngamin, manager dayjay. Ngam no pada tayo lang nga empleyado. Ay na, sigurado adi mo palabsan. Si Kamat, tila ipagpagam. Talagamot ngamin. Ay na, kabisado kan, Armida. Amok, ti ka ba ulam nga Armidan? Isungaron nga ado kadagiti padat ang empleyado, ti mabutangkan ka. Talagang jak itulok asyakit din ti padpadasan dagiti padat ang empleyado. Saan dak akabaulan? Mana, naing bagtadakan. Oh, apay bong. Ni mama, madimanan tirik na nga. Anya, amangan mat no nagbannog manan. Maiparit kan kwa na ti agbannog, gapo iti sakit na. Damagag nga rin niya pinapasama. Kapaya madimanan tirik na nga. Ngam di naman kaya't nga ibaga kanya. Kan, ayan na nga eh. At ay silid na, mana. O sige, siya kon ti makaamo. Amwak no kumusta tirik na na. Apay nga tangawan pa ni Armida. Apay adamdamagam, ha? Carlo. Ha? Ko nga. Awan mo kit di, Jana. Saan nakla na irwam amaladaw asam sumrak dito eh. Kanayon namin na masapan. Ay na, saan asumrak ni Armida ita? Ipa-check up na kano ti inana. Takimaron sa manan ti sakit na. Ha? Kastagaya. Agoray ka man, Carlo. Talaga nga agatapak kan kakat. Ag gusto ka kan ni Armida agayam ko anya. Ay na, di kan aglibak. Husto saan ka di? Agayat ka, itigayam ko. Sige, Jana Ado pa'y tinaskan nga Armida katrabaho. O mama, sapay lang kumata ipangag yung bilin ti doktor, Saan aron ba nga agbanog kayo? Maiparit mat lang ang tagpuyat, tapno saan ang umato ti blood pressure yung. Uwan, Armida, laglagi pa kakanayon dahita. Masapo na kanayon nga ipalagip ko kada kayo. Kasubag kayo no daduma. Saan anak ko? Nairang tayo. Huston, mama. Saan kayo nga agsaw? Tama nga nung umato man ang ti blood pressure yun. Si kakit di mo, anak ko. Di nagpagdanagan ko naklangarutan. Mama, saan ang mabalin ajak agdanag may papaniti ka sa saadyo? O ala, mabiit lang ha, taisaganak ti kaninyo. Itikas na, makatumar kayon iti agas. Ado ti saan anay rin pa sa trabaho, gapoy ti pa nag-emergency leave mo. Masapo lang may ring pas mo amin dagijay, itangal daw. Madam. Sang kaibiling ko mat? No ag-emergency leave kayo, siguraduan nyo akabigatan na, iring pas yun ti trabaho asan nyo anay lupas. Naman niya tinaramid mo, Armida. Talon nga aldaw tinapalabas manipod nag-emergency leave ka. Ngam saan pa'y analpas dagiti trabaho? I'm sorry, madam. Saanan ang maulit? Rumbang laang. Tano maulit pa'y dayto yan napasamak. Mapilitan na kamang yulog iti memo para kan ka. Pang-asi, madam. Saan dak ko maamemuhan? Aramidak itamat lang ang dagiti jak na iring pas at trabaho. It will be done, madam. Ay na, masapul nga rin nga ag-overtime ka, Armida. Kapilitan, Jana. Ay, anyakit nga minan, manager tayo. Awan konsiderasyon na. Next week pa'y mati-deadline dagiti palpalagpas na kanya. Among matanday jay, tigre. Sakit at dapuliday jay nga limahatak.
So, napigsa ka dagiti big boss. Kasano nga rod? Umuna akton, no pa nag-aawid, ha? Saan tama kapag kuyo? Taag-overtime ka mat. Kapilitan iring Pasko ti trabaho. Tanadyak maaramid. Sigurado sa bali manan sermon ti mangag ko inton biga. Nasip natin. Ngamsa na bali. Basit lang ang anday ko. Hindi plan ka iti kape, Armida. Ay. Carlo, api nga ka pala dito Ha? Adda ngamin imparimpas kanyak ni Madam. In overtime ko. Nakita nga adda ka pala laing dito Isong intimplahan ka na iti kape. Ato yun. Idi sumlat ta ditan. Okay. Sige. Agsubli ako ni Jay ayan ti Aramida. Kunat lanog may sa akong dito building me. Nung addapi kayong katwak. Ay, sa bagay. Gusto man. Tapno jacket madanagan. Jak inuman tinted na kape. Narigatan. Ang mga nulin na ukan nakit di itigayong mo. Bong, di mo liplipatan apag tumaran ni Mama, ha? Ang mga nuday taman la cellphone mo, ti as-asikaswam nga agmalmalang. Saan matamanin? Summer ka din iti office yun? Nagsapa pa ya? Masapol ngamin nga isaganak dagiti in overtime ko idirabi Tapno di nakmanan sermonan di manager mi. Kasta ka din, manang. O, jibilin ko kan ka, asikaswam ni Mama. Wen, manang. Tigagdanan. O, alangarudan, patuloy akong ading ko. Kunat to, matamasapa ka. Iso nasapa ak matasimra. Masapol ngamin nga i-photocopy dagiti daddo maakopya ti in overtime ko para iti files ni Madam. Naimbag man, tag ko rin dito Xerox machine tayo. Agluko-luko dito ikat. Kasta iya. Ay, ison sa nagbunto. Masikuran ako naroon. Good morning. Oh, good morning, Carlo. Nasapa ka mo Well, Jana. Ada ngamin naskan nga Aramida. Ala! Ayat na pasamak! Dahil ta Xerox machine. Nag-malfunction manan. Nagmalas matan. Sigurado, malaksid ang masermona na. Ipabaklay pa'y kanyak ni Madam Tigastos itinaperdi ang Xerox machine. Uy, hagulin mo kalatan. Di mo lang aklunan Kasano ko maadyang aklunan ngay? Naimbag ko manudata lang ang timakamo. Nung addaday siya akayo. Ay na, makapasuro na talaga. Agulin makan. Abay ang Madam. Sino ka na kayo tinaudi ang nagaramat iti Xerox machine? Sana siya. Tsaka mo, ma'am. Jana, madana ka na. Shock, Madam. Shock, tinaudian ang usap iti Xerox machine. Alang, agsarita tayo ti opisina, Carlo. Da kayo, agsubli kayo, kadagiti trabaho yon. Armida, insalakan na kami, Carlo. Wala. Apay na inaramid na tikas dyan. Loka, mas daang kapailaang. Simple lang daytaan niya. Agayat ka ni Carlo. Hoy, di ka man agsaon itikas na dyan. Anya nga agayat niya bagbagang. Ay, tsak kaya tikas na arabak mo Carlo. Armida. Sigamat kaya. Apay. Hoy, Carlo saan ang kaputa inaklon mo tinapasama? Kat pagarupo mo amakisin na nga dakan ka. Diyak kinidaw kan ka nga aramidam tikas niya. Iso ano mang namnama ka nga agbalin ka nga espesyal kanya. Gapo iti naramid mo. Agpatingga ka laangan iti mang namnaman atan. Tadyak tumakisin na nga dakan ka. Tandaan ang dayta. Ay, anyang tikas to Kunak amasang pa ang asumrag ita. Ngam naladaw akitin. Sapay adumanin ti masampol ng iring Pasko.
Aday ng titeko ko. Adda sabong dito itipon ko. Asino nga ta tinangtid ka dito na sabong? Ni Chana, isensenyas na ni Carla. Tiawanan baing ka, Carla. Paiman. Tiaw mo siguro day ta, Carla. Kat magustuak ti panangtid na kanyak iti sabong. Sa anak at chipan niya. Hoy, Carla! Good morning, Armida. Diyak ka sa pulan day ka asabong. Iso nga isublikan ka. Katkas itimbagakon. Sa anak ang makisiningad kan ka. Mom, Armida, sa anon a husto, ti Aramidam. OA ka una yan. Oh, apay man yan. Saan narumbag ti kasi atratong ka ni Carlo Anya? Nakasingsing pa dyan tao. Nataar. Kan, amok at talaga nga agayat kan ka. Mabalin ka di dyan, sardangan tapag sarsaritaan ti may papan iti day ti alalaki. Jack, amukan ka. Kasla di mo matgamin kaya. Mabit lang, adawag niya din ko. Hello, Bong? Manang, at agad ospital. Intaray ko dito ni Mama. Ta sana makaangas. Anya, o sige, umayak ka na Agos dito ospital. Umayak kon. Bong, ading ko, kumusta ni Mama? Manang Armida, awanan ni Mama. Sana na-espalda kiti doktor ni Mama. Awanan ti nata. Armida, makipagrik na Agyang dyan. Armida, kitaong di mo baybay ang tibagin. Di ka kanunod mangmangan kan at maturog. Ang mga nuan niya ti mapasamak kan ka. Nakam. Ipasangsalpad na dito. Ni Carlo. Ala, apay, di mo ammo? Manipod iti mo arabi iti lamay, aging ga ita last night, adda dito ni Carlo. Kat dagiti trabaho iti opisina. Iso tinangalukoy kada kami apag titinulungan ni nga iringpas. Armida. Datalangin ka da dito sama kita ng tinga. Ita ka nagda ka dito nagsangsangin. Diyak maakalon nga awanin ni Mama. Amin tayo. Dumtang tigas ka. Masabi na klunin tayo. Gapo tayo pati na itudin. Nagawin tayo. Itulod ka ng kanibong na ating mo. At dani dyan kotse. Kaya't masawan. Inururay na kami. Well, Armida, saan kayo ang mabalin na baybayan? Nangurulan ka. Amok akasapulang itatinangan dingay kan ka. Kada kayo nagkapsat. Ketandak dito ay. Saan kayo abaybayan? Armida. Daydin tinangrugyan ti panagsindingad mi kini Carlo ang nagtinag iti relasyon aging ga iti panagkalaysa. Mo naginggat si bibiyag kami. Syaklaen ti ayaten na itilaksid
An. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket manipod iti pagayam nga agnagan iti Susan at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagsardengak iti panagadal ko. Gapo tanarigat ti adda a panagbiag ni. Nagsardeng akon tapno makapagtuloy iti high school dagiti tallo nga addig ko. Kat simrekak akas babaonen. Ngam ditoy anadaanak iti parikot. Nga iso ita ti inak isalaysay dito'y programa yo. Bueno papagayam, intay tinggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Susan. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. O sige, awatan ka. Kasi katin rekomenda ni Helen ng office mate ko. Karuba na ka, kat amuna nasaya at kaataong. Agyaman ak, ma'am. Amin na trabaho dito'y balay kat aramidem. Aglaba, agdalos, agluto, kanda dumapay. Wan, ma'am. Ikan kay iti tumutop asweldom iti binulan. Kat no makitak anagagat ka, mabalin anayunak pa iti sweldom. Wan, ma'am. Kat agyaman ak unay iti panangawat yo kanya, kas babaunan nyo. Imbaglakit din taamok ti agluto. Kan nainbag ta saan anapili dagiti amok iti sidaan. No anya ti lilutok, sidaan dalatan. Awan reklamo da. Good morning, Susan. Good morning, sir. Agkape kayo? Sige man, itimplan na man. Sige, sir. Mabit lang, sir, Paitimplaan kayo. Sugar, black coffee. Oh, atoy, sir. Agyaman na ka. Magusto ak titimpla ma. Eksakto lang. Agyaman ak, sir. Susan, apa yung nagpaay ka katugon? Saan ka din ang gadadan? Adang iti second year college, iti ka na maestra, sir. Nga nagsardangak pailaan. Gaputawan kwartami. Ken kayat ko nga agtuloy dagiti abdin ko. Nga uray makalpas da ko maaging ga grade 12. Nasayat ka kabsat Saan ka ama naging bubukod? Sana balikan niyak, sir. Tamabalin ko pa lang timanggad. Barang makaurnungak para iti panagadal kunto. Kasano ka makaurnong? Nukas tayo katulog lang ti trabaho. Addan tulat ta masaraka ka sa bali, sir. Ngamno ita, agpaayak pa laang kada kayo. Sa bagay. Napintas ka, Susan. Ada ka din boyfriend? Awan pa'y, sir. Nasayat na basta. Agtorpos ka pa iti panagadal mo. Sakbay ang maki-boyfriend ka. When, sir? O sige, agar mo sarkan, chin-chin. Tapno saan ka amala daw iji school mo? Wan, mana? Ibusan lang taada di taplaton, Wan. Tapno good girl ka. Wan, mana? Susan, pakilabam to man to uniform ko. Wan, ma'am. Chinchin, agawam ti agarmusan. Amang numala daw ka. Wan, mami? Ma'am, insagana kong dagiti balon nyo ka ni Chinchin. Nasayaan. O sige, tain na kagdigosan. Sige, ma'am. Sige, Chinchin. Inom mong tigatas mo. Tapno ka na yun ka napigsa.
Mun manang. Kasta. Natulnog ka nga ubing, Chinchin. Kasta ti kayat ko nga ubing. Punasak na ito'y ladawan mo ang nakakwadro, Sir Arnel. Ay na. Nagtaarkan iti da ito'y aladawan, Sir Arnel. Sayang. Adamot namin asawang. Agpaaramak kumakan ka. Ngam. Ay. Talaga anataar ka, Sir Arnel. Kat. Agayatak samutan kan ka. Sino nga taday ta? Mabitlaang! Idiso ka pa lang, Sir Arnel, ah. Tain na kilokatiri daw. Ha? Sir Arnel? Gwen, nalipatan tayo cellphone ko. Sige, sir. Sumrak kayon. Ina kong Susan, naalakan tayo cellphone ko. Sige, sir. Susan. Sir, tiimak. Pinatpatamutan. Gwen, gamin. Ididan mo pala dito balay. Sa balang tinariknakan ka. Nagpaito nga. Sir. Gwen, Susan. No kaya't mo. Ituloy mo ti agadal. Kat siya kung ti makamo. Sige, manganta. Igagda na. Bayadak tin order ka. Agyamanak, ah. Manganta. Kabayatan na pagsarsaritaan ta ti parikot mo. Unay kang Susan. Hindi pa siya namin ti sumbatan. Akasawa ta. Di ka man, Lito. Ag best friend ta. Ngam kasta ti ibagbaga. Kan may isa. Addan girlfriend mo. Ang awak lang. Ang awon pa lang iti kasta. E dintot agparparikutak lang arudan. Apay. Agayat ka kaya talaga iti ama. Uwan. Basta, maag ka. Una. Kinamaag tayo ta, Susan. Isa atap mo di kagpasol. Pumanaw ka niti palay tagiti ano. Di ka gaya ayam ita apoy. Tamangan mo masilit ka. Lito. Sakbay nga umununag dito arik na. Ita amo panalaki. Panawa mo. Ato iti sweldom, Susan. Agyamanak, ma'am. Sige. Rumor kami ka ni Chinchin ita. Adadarayan mi a birthday party. Sige, ma'am. Imunan a rumor ni sir mo. Ada ka na naman tagapagnana ita a Domingo. Kasta ka di, ma'am? Pasensya ka pa'y laan. Saan ka pa'y makarwar ita a Domingo? Tawan agbantay dito balay. Sige, ma'am. Okay laan. Ada kayo maggayaman, Sir Arnel. Umunag kayo. Susan. Narakom lang, sir. Imbaga kamayat, hindi nakawagan iti sir. No kasta aduluhan na. Rumara ko ma. Sana bali, taadakan. Inakanak. Saan ka na rumara? Iso nagsubliak. Gaputan mo karimwaran dadig na. Kinapod nyo na. Kung punaklaan at tapagnak. Inuray ko labing manaw na. Saan ba nagsubliak? Kuha. O niya. Umanungot ka ni Timpaga. Pumanong ka dito'y balay. Agabang ka. Siyak ti makamo iti rentan. Kan amin na masapsapol mo. Ngam. May mayatan nak saan ka di.
Ay, ayatan ka unay. Bawas na nga ron. Saan ka nagkatkat pa eh? Siyak di makamuhan ka. Aday na. Nakasibuga ko kadagiti masetas. Oy, basang! Ha? Umay ka man dito, itaday bagak biit. Di ka aruba, kalakay. Apay ka di, tata? Napintas ka, basang. Hanggang sayang tiking napintas mo. Amaw, nakita kayo kini Arnel ang naging narakop. Anya? Adda kayo di talikudan ti Balayda. Sinurot na kay Jay, kat naging narakop kayo. Nagtuhid kayo? Hapay, di yung mapanunog nga mga nuwad na makakita kada kayo? Ko. Amo basa, sikati matadahal, no di ka pa'y pumanaw. Apay, tata. Gapo ka dita naging narakop kami. Kat adan relasyon ni. Ay, sana ka nang tapno jak maawatan titig na yuki ni Arnel. Sakbaya maduktalan ni Digna ti relasyon yuki ni Arnel. Nasaysaya at apumanaw kan di Balayda. Nagpakada akon ka ni Sir Arnel, Ma'am Digna. At ang amin sa bali apang gada. Anya? Ne, kalaat man tayo ta, Susan. Wan, ma'am. Pasensya kayo kuman kanya. Ay, asino ngayon ti sumukat kan ka dito'y balay? Sapay nagrigat tagsapol itikas kan ka mapagtalkan. Sorry, ma'am. Ang bayan nyo. Tamang kita iti sumukat kanyak dito eh. Nasayaat no kasta. Sige, ma'am. Agpatuloy ako. Agyaman ang unay. O niya, magustuhan na ito yung pagnadam? Wan, Arnel. Apag isulakan niya. Taagmay may saak man. Kat, ada trabaho pang isarkakan ka. Kabayatan adi ka pa'y lagatan. Anya trabaho dahi ta? Iti pwesto tigayam ko. Paggatangan ka dagiti prutas. Sige. Nagdaman kan ka. Ibagang natang naman muna. Di mo ibagbagang nga ta relasyon ta. Narigatan. Ang ano idamag na kanitig na. Sige. Ala, isimpatan dagiti gamit mo. Tulungan ka. Tapno mabihin. Nabanunugak iti trabaho. Ang sa nabalin. Nasaysaya aton dahi di apang gadak. Ngam ti adak ijay balay ta Arnel. Ha? Ti cellphone ko. Adda umawawag. Kita man. Ni Lito. Hello, Lito? Mabalik ka din kita tayo itong bigat. Oh, apay. Basta, agkita ta. Orayan kayo sa restaurant na nanganantay niya. Alas 5 Ha? 14 Jinky. Kaya't nakakalungot ang makasarita. Sige man laangan. Sige nga ron. Kastapay. Bye. Bye, Lito. Ay, anyaman nga tang ti ibaga kanyak ni Lito. Sige, makan tayo. O sige, katsakot ti makaam mo iti bayad. Sana bali, tadamot kwarta. Sige Kumusta kan, Susan? Nasaya at mat, Jinky. Napintas ka lagtaan. Wala. Jack itulog ang lumaad eh. Kumusta ti amo man nakarelasyon mo? Kuha. Sika talaga, Susan. Nagtanggan ti ulong. Pimanaw ka ngagpaiso iti Balayda. Nang paspasyaran na kamat iti ko na madagos mo. Wanganin. Ay, ayatak launay. Talaga ka di amaag ka?
apay ka din namin amakibiyang ka, lito. Bagik daytoy. Isabay anak mo. Best friend ka. Kadya kahit ang madadaal ka. Kasan nung nagsikog ka? Pudno nilito, Susan. Kasanon agsikog ka. Apay, maibagam ayat isolisyon. Kwa? Susan, agpanunod ka kumaan na iba. At daanan iti asawa di ka relasyon mo. Ay ayatan ni Arnel. Kat ay ayatan na kuhat. Kat naragsak kami. Ngam saan akumpleto day ta akin naragsak, Susan. Lukas na nga awan iti ayan mo. Sa dito ti ayan na. Siyempre, iti ayan ti asawa na. Maawatan mo't nga tati kayat ko nga ibaga. Yes, ma'am. Jinky. Ay ayatan na ka no adda iti ayan mo. Kan kasanon mo maamuan ni bakit na ti relasyon nyo. Likli ka munday ta boyfriend mo. Taadaanan iti asawa. Umadayo ka bailaan. Tapos malipatan da dyan lalaki. Agbakasyon ka bailaan iti sa bala lugar. Likli kang timabalin ang mapasamak kan ka. Apagbabawyang to iti udi na, Susan. Ate, idulin mo. Di kagdanag. Tunggal sweldo ha. Magilasin na kati para kan ka. Apa yan nagsanay ka? Idi Rabi. Asino ti kadwam anaturo? Ne. Anya klase ti saludsod day ta, Susan. Kaya't ko asong batang ti salusod ko. Asino ti kadwam anaturo, Idi Rabi? Ti asawa? Saan ka di? Anya? Natural. Taasawam lakat ng ngam amom ka din no anya ti marikrik na. Tunggal awan ka iti danak. Kat adda ka iti ayan ti asawa. Kunak man, ako mo day tabanag. Kaputang mo nga dasawa. Well, amo. Kat nasakit gayam. Saan anay tiragsak ko? Saan ka ang mabukudan, Arnel? Iso anak ka ikanda nga kwan. Ang linipatan. Anya? Puno. Ay ayatan tatitunggan maysa. Naragsaktan o ang kanuhata. Ngam saan nga umdas na ita para kanyak. Saan ka ang mabukudan? Kurang ti atensyon mo para kanyak. Amin abanag. Adda kabingay ko kan ka. Diyak kaya't tikas na. Naamiris ko. Ano say-saya at gayam ano agayatak. Daytay talaga akabubukudak. Asa anak laeng ang makininagaw iti asawa ti sabali. Saan ko akayat at ilalaking ay ayatak. Kat adda sa bali a babae a kain-inagat na. Susana. Iso ang gusto lang dagitinangag ko a malakad. Naskan awas-waso ko ti maipapan ka data. Sana. Pangasim, Susan. Ay ayatan ka. Ipaay mo dayta nga ayat iti asawang Arnel. Kat pangasim, aglinipatan. Saan ka kuman nga agpagpakita pa'y kanyag? Adaan kan iti asawa.
Iso asaan ang maiparbang ti relasyon ta? Day tagayam ti makagapo. No apay nga inayaban na kami kinilito. Sige na, isangit mo. No apay ngamin ani Arnel pay. Susan. Ay ayatek ni Arnel. Namusto lang tinaramit mo. Pasaan arumbag ti relasyon mo. Ngam kasladyak kabailan. Itala dayta. Ngam inton agangay. Malipatam tumatlaan. Nang runa no dumteng to tay lalaki aparagan ka. Kasi tay, inawagan na kat ko na naasaan na kano ang kabailan ani makita. Napailuyos kay ti kinamaagalit ng tinkwana. Si kamot lang ti madadaay. Diyak kabailan. Wan. Diyak kabailan. Sinang sangita, ti panang waswas ko iti relasyon mi kini Arnel, Mr. Lonely. 5 na bulan ti napalabas, nga maging gaita, isupay laeng ti ay-ayatay. Kat saan matan ang nagpakpakita ni Arnel kanya? Daytoy ti pakasarita. Tuy pagayam mo, Susan. Agyaman pagayam Susan iti daytoy pakasaritaam. Pagyamanam dagiti balakat ngayon ka nang nangyagan. Tadagita ti may saan ang turungkan ka, ito umno ngayon ka aramidan. Tapod no launay, Susan. Naragsak ka man iti relasyon nyo, ngam at dalata kasingin na asakit ken liday. Ket sapay la kuma, tasaanin ang maulit dayta, Susan. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni impatulod. Ni pagayam na Susan at taga Baguio City. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ang Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. naimbag nga orasyo amin gagayen. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Daisy adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan iti Daisy. Jakon inlanad ti address ko, gaputa dalatabain ko iti bagi. Kan kadag iti masaknan iti inak isalaysay. Nga mamok ama kay batak iti napatag nga adal. Baban iti inak panangibinglay iti pakasarita. Bueno papagayam, hintay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Daisy. Dito'y programa tayo. Dear Panagkunak kat napudnukan ka day dyan. Ay na, Lorna. Talon akakadwa tayo tinagpanag akaasi. Kalpasan ang nagtalak da iti customer ang nagaram kadakwada. Ay, Daisy. Iso asa nga nakabasdak. Uy, ayat mo paspasamak kan ka.
Diyak ka mahalor na. Kalaat mo tayo nga imalsam tirusok ko. Anya? Ay sos, kita ama. Amaan mo't nga niya daytan. Ay na, Daisy. Kasayatan na agpakita ka lang iti doktor. Masapol ama amwam no apay nga agduldulok ka abigbigan. Anya kamatan, Daisy. Apay nga mi na di ka naganad. Diyak ba't amo ang makargaan at mamagrasya? Kasano ko maadi mo amo? Daytan tumot ngamin. Taga po iti ayat yu ang makatagad iti extra. Kompormila di tanti sarsir kanyo. Anya ngay ita? Mamagrasya, pangasim ko mata din ako nungtan. Ibagam noon niya ti aramidak. Diyak kayat tiyag sarding nga agtrabaho. Tamasapol nga agpawitak lang ta iti abasto ti pamilya nga day ti probinsya. Ay na, Daisy. Di ka agar aramid. Laglagi pam asaan ang mailintag ti biddot. Babaan iti may sapay abiddot. Iso ano anyaman ti pampanunutan. Nang runano dakas. Di mon ituloy, Daisy. Di ka agaramid iti sabali pay abiddot. Kan nakarkaro apag basulam. Daisy, namuak ti ka sa sangad mo. Saan ko man arumbang nagtrabaho ka pa'y lahay? Tamang ano niya ti mapasamak kan ka. Sigurado ani Lord na tinangibagakan kan. Saanan ang napatag no asino tinakamwak? Tinapatag ita. Dahil ito'y ibagakan ka. Anya ayang ibag. Daisy, nakasagana ang mga langon kan ka. Ikalaysa ka, basta umanugot ka. Bigbigat apod-pod no nga anak ko da ita at da iti saklok mo. John. Pangasim ko nga, Daisy. Umanugot ka kuman. Aklunan na kung ta ikalaysa ka. Saan ka mga rabrabak lahat? Ay-ayatan ka talaga. Ket aramidak ti amin para kan ka. Kastamatan iti bihag nga adda iti saklot mo. Daisy, saan ka pa ba nagbali na maag? Agpanunod ka na imbag. Lord, iti mabiit, dumak ka lang ti tiyan mo. Saan kanton ang mabalin nga trabaho ijay club? Iso akasayaatan no ikam iti gondaway ti jaya ni Jonas. Oh, apay adi kag sao? Dangdanggan nak ka di, ha, Daisy? Wan, dumdumagak. Ngam pampanunutak mat di may papan iti dayta. Adang aming putang ko. Anya ko matipagbut ngam, aber? Ang mga naisidir to ket di kanyak ni Jonas di may papan iti dayton adda iti saklot ko. Apay nga minakadnam di tao. Panagkitak mat ka ni Jonas kat nasimpat a lalaki. Pagwadan. Kan masiguradok at talagang agayat kan ka. Ta saan nakaasar-sardangan apulos. Saan kan nagsayang iti panawan? Kas iti naibagakon kan ka, iti mabiit, madlaw tong ti tiyan mo. Kasayaatan no aklo na mo ni Jonas, kat paalangon kan kwa na. Itaman pa'y nga inawis na kagpasya, Daisy. Kaya maragsakan akong nay. Among Jonas, diyak ka mo numaang ka. Wan mo talaga lang ang adi mo at aramaten ti panunod mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ang mailibakan ka no anya ti kinatao? Saan ka di? Kan amo matan no anya ti kasasaad ko ita. Daisy, imbagak matan nga ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga langon kan ka. Isungawan ti anyaman na kanyak. No asino ka man, kan no anya ti kasasaad mo ita. Pangasim ko ma, tadi mo pagduado ang tiriknak para kan ka. Sige. O manungod akon, Jonas. Ah? Anya ti kayat mo asawan? O manungod akon, iti kayat mo. Iti tiyayang. Aklunan kan, Jonas. Agpaiso?
Wan, ngam sapay la kuman. Ta saan to apuon tiririta kas agasawa ti kina siya sino. Ken ti kasasaad ko anang aklon ken kaita. Ikarik, Daisy. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kat ipasigurado ken ka. Akabalak nga ipanagna. Daisy, balasang ko. Saan ka nagbambanog atan kabulana mo? Nanang. Laglagi pam akan ayon timbilin ni Jonas. Masapol nga iwanam tibagin. No ada masapol mo, ayaban naklaan. Nakababain mat, nanang. Ay na, awan tirumba nga pagbainam. Apukok day ta. Kasla siyak meten at may kadwa nga inam. Iso nga awan tirumba nga pagbainam kanyak. Sige, mabiit laang Mapana ki tersena. Gumatangak iti asing. Naibus nga minan ti asin tayo. Kat madamati pa naglutok iti tinula. Dayjay ti rumbang asidaem taagda sabaw na. Mabiitak laang Daisy Agsubliak adagos. Agpada na saya at Jonas kantina. Manipod in kalaysanak ni Jonas. Kat nagnaad akong dito'y balay na. Awan apulos ti negatibo nga impakita da kanya. Napalalo ti pa na nga si kaso da kanya. Jonas, agree ka. Jonas. Jonas. Abay ka din, Daisy. Aganagaksan. Nagsakitan ti dyan ko. Anya? Ay, sus. Masapol nga rin nga ipan kayo di ospital. Itamat lang. Uy, Jonas. Ay na, talaga nga aganagakon. Anday ko. Mabit lang. Riingat ni nanan. Dua kami ang mangipan kan kayo di ospital. Ay na, nakariing gamot kaya mo, Daisy. Ay na, naglumpo ang maladagat impas ngayon mo. Ayan ti anak ko, nanang. At day taman na yun. Nakaturog iti abay mo. Oh, saan ka di naglumpo ang maladagat impas ngayon mo? Ay na, nagwapo na pukok. Apay nagsangit ka ngay. Ay na, di kang sangit, Daisy. Makapatakas hindi ka sa saad mo na ita. Diyak lang amin malapdan, di ba? Ala, gusto, ang mga lumakariing ni Baby James. James, tinagan niya. Well, Daisy, James timpanagan kan kuana ni Jonas. Kat bagay na launay tinagan na James. Talagang awan ti maibagakin ni Jonas. Ipatpatag na unay ti anak ko. Nalaos ti pa na nga si kaso na kada kami na agin. Talagang inakunan apudpud no nga anak na ti anak ko. Ititsak amo alalaki. Nang apay kastoy. Uray kasano ti kinasaya at kanyak ni Jonas. Uray nakalo ti panagayat na kanyak. Sa anak lata ang makarit na iti ayat kankuan. Uray pilitak ti bagit. Talaga adyak makarit na iti ayat para kankuan. Apay kastoyak. Tinasayahan. Agpakada aktarong manak. Kaya't ko nga iliw-liwag tarik na. Sa nabali, tawan trabaho ito ni Jonas. Isupay lang ang tiagaw awil. Hindi
Inauda na pa nagiti pagpapayam. Nakasaritak ni Lom na. Naamwa ka nakiasawa ka gaya mo. Ngayon, naamwak ba't ang masikog ka? Sakbay nga ng asawa kan ka. No masikog kan sakbay nga inasawa da ka. Usibla siya ti ama ti anak. Saan ka di? Tsaka mo, kan mabalin ka di, Ronald. Naira na lang ang nagkita ta iti ipapan ko dito yung sentro. Pinatgak na ang tiawis mo ang mga dito restaurant. Ngamjak ipalubos akong kumpurmela ditang tibagbagam. Ops. Di nagpakitaan iti Jack magustuhan, Daisy. Ang mga nagkibalta kat ibagak ita asawa. No asino kitibiyag mo. Dahil iti tandaan na Daisy. Manipo dita. Masapul nagtungpal kay ta amin na kayo. Ano saan? Siguraduwag amadadael ti pamilya. Makalawas ang anadlaw ko na ulimag ka, Daisy. Apay ka di? Awan, Jonas. Sana ka mamati. Amok nga da pagdaldalanan. Iso nga ibagam ko makanyak. Noan niya ti mapaspasamak ka. Awan, Jonas. Mamati ka kumar. Mamati akin ka. Ngam no bilang lahat. Di ka agpangadwa amang ibaga kanyak iti anyaman aparikot mo. Agasawa ta. Ket addaak dito'y akanayon amang andingay kan ka. Naimbagta da kayo nanan. Nasabat kumot dita paraangan ni Daisy. Agdardaras. Adda ka no papanan na. Kas laburido matya asawam. Uwan nga ron, nana. Iso ang masapol asurutak ni Daisy. Da kayo pa lang ti makaamukin ni Baby James. Sige. Uwan anak ko. Siya kung ti makaamo idapo ko. Anya ka di talaga ti kayat mo. Apay a pinilit na ang makisinarakan ka dito parke. Daisy, sana dito iti pagsaritaan ka. Sumurot ka kanya, tanda pa panunta. Tiyak kaya. Amok no anya ti anta iti panunot mo. Amok ba't lagayan? Apay nga rin nagkad-kad ka pa ilang. O may kang, di kang tanan. Hingkan kay ti kwarta. Sa anak kon akas iti sigot nanay. Adnan asawa. Ikagkaguma at tagbalbaliw. Patula amit. Saan ang nagbaloy ti kaskan ka, Daisy? Isa kasayatan no sumurot ka, tap na malpasan ti amin. Nagsimple lang matigid daw ko ka. Sumurot ka kanya, takalpasan na, awanan ti parikot. Nagsimple saan ka di? Diyak nga rod kayat! Umay kakit din. Saan? Ibatang ti asawa! Awanan ka itibain! Gusto! Ala, friend. Umadali man ng enrollment tayo para iti second sem. Ay, uwan nga ron, friend. Agsarden ak pailaban. Anya? Apay agsarden ka? Sayang mat Sayang talaga. Nasken pa lang agsarden ak. Kalaat mo ti kasta desisyon mo, Elisa. Apay, ada ka di parikot mo. Among mat na masakit ni nanang ko. Di mat makatrabaho ni tatang. Ni manong ko laang ako lintinam na maun mi. Iso aka sa pulak dag trabaho ita. Ay, uwan kat anya nga ron ngay. Diyak kumakayat ti sumardang, tamasayangan ak matlaan. Ngam awan talaga ti maaramidak, friend. Ngam ikarima, ituloy mong tumatlaan inton makaunong ka. Saan ang mabali nakasta kalatan? Uwan, friend, di ka madanagan. Ituloy kun to talaga. Among mat akayat ko ti makaadal. Manong, sumardang ak may lang agadal. Agtrabaho ak. Agdinulong ta para iti agas ni nanang. Ha? Siyak matimbaga sumardang ka, ading ko. Kabalak pa inot, ading ko. Maasyanak unay kan ka, manong. Si kaamin tagas gastos ti balay. Pati allowance ko kat si kaaminan. Sana bale. Inton makaurnong
ituloy kong tumot lang ti agadan. Ay, adaking ka dayta. No, saan mo to kabaalan ti ang trabaho? Kaya't aganor ka manin. Siyak to ti makamuken ka. Agyaman ak manong. Man nakaawat ka talaga. Awan ang yaman na dayta ading ko. Anyangay nga rod kaya't tuduata lang mat di. Nataatag tinulong. Anyangay nga rod kaya't bakit kan lakay matan dagiti naganak ta. Wan nga rod manong. Di matan makatrabaho ni tatang. Kan saan ba't nga rod mabalin nga agsardeng ni nanang nga agtumar iti agas na. Ading ko, kabaalan ta daytoy basta tinulong ta. Di bali ta, awan pa'y matibukot ka pamilya. Aywan kayam. Amo ka di ti kayan ayat mo, ti panggap mo, ngagsardeng, ti panagatal mo. Saan pa'y nga rod manong? Ibagak pa'y lakan kwa na intun sumarungkar di ti balay. Kasta ka di? Ala, sige. Ibaga mga word kan kwa na at saan nga baklaan. Wan manong, siyaktun ti makam mo. Aywan kayam. Apay sa din na iti pag-ubraan na ni Rodel. Ijay matlasigod amanong. Makiman maneho iti van ti angkel na. Kasta ka di. Nasayat man nga rod no kasta. Ta saan lang agtamtambay. Wen manong. Oh, adtoy nanang. Umuna kayon amangan. Ay, agyaman ak anak ko. Akat mangan kayo matan Umuna kayo nanang. Urayag pa asumangpot ni manong. Agigiddan kami tun amangan kadatatang. Malang arot anak ko. Tapno adda kasangon ni manong mo amangan. Ni, o sige, mangan kayo latan Sungbatak bi iti awag ko. Hello? Elisa, agkita tayong tunbigan. Adanas kang naibagakan ka. Ha? Anya dayta? Imawag ka lang arudan. Di mo pala ibaga. Di ka nga rod gumurguray ti dayto nga ibagak Wan, anya nga min dayta? Nagsinalak kami iti boyfriend ko. Nagpasyal kami. Kalpasan na, mapan kami kumamangan iti may sa restaurant. Ngamsaan kami ang nagtuloy. Nakitak namin ni Rodel, ada kadwa na babae. Anya? Sana kagar aramid lang iti istorya Kun kadwak pa ni Jerry ang nakakita kadakwada. Feli, tsaka mo no, patsak dahi nga imbaga mo ano saan? Saan ka mo tapilpilitan, friend? Ngam dahi ito lang timakunakan ka. Paliiwam ni Rodel, narigatan. Sige, agyaman na friend. Itay ka di ba nga gururay ka? Kaano pa'y aluklukwan na Rodel? Elisa, anya ka din dahil tangay bagbagang. Awanan kay tibayin. Nagpanakakan ka. Ngam anya ter aramidam. Diyan ka mo dahil tangay bagbagang. Di ka naglibak pa'y. Mismo ni Felia gayam ko tinakakita kada kayo. Adda sa bali a babae akadwam. Imposible nga gulbuti gayam ko kanyak. Elisa. O anya, naglahat ka? Rodel, ato di pampanunutak ita. Nagsarda nga kiti panagadal ko. Parikot ko ni Nanang Mi. Sa ita kastapay lang taramidam. Rodel, kunak manunapudno ka kanyak. Elisa, pakawanan na ko ma. Diyak yung nagara. Nasuliso ka klaan. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Anya nga'y di inaklon mo matlaan. Pangasim. Pakawanan na ko ma. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka, Rodel. Ngam ka po iti naramid mo. Diyak may ka rin agsubli pa iti sigod apa nagtanag ko kan ka. Ako na ka nagbindong tak. Diyak ilimak na ita. Kabalak aliklikan da babae para kan ka. Napatag ka unay kanyak. Sana kas ka rin na dahi tang ibagbagang. Elisa, please. Saan na maulit pa ikarik. Tsak amo, no anya di panunutag ita, Rodel. Sige, panawan kan.
Elisa, anak ko, apay kasta tila nga managawid. Kasla nagsangit kamot. Awan laang daytoy, tatang. Wano nag-apa kayo kini Rodel. Tatang. Kuna konkret. Awan ang yaman na daytoy, tatang. Sige, mabitlaan. Isaganak ti kanan tayo. Agidasara kon, tatang. Nanang, adto ti kanan niyo, oh. Elisa, anak ko. Nakapsutak. Oo na yan. Tiyak makahangas. Nanang! Nanang! Tatang! Ni Nanang! Ipantayo sa ospital! Elisa! Elisa, ating ko! Anya pasama? Manong! Ni Nanang! Barigatan nga gangas! Itaray tayo sa ospital! Mangkita kayo di pangiluganan kan ko na! Oh, sige. Bantahin mo din Nanang, tunga panakon. Naimpaglakit din. Tanay-taray tayo adagos dito ospital ni Nanang, Manong. Wanyarot ating ko. Manong, padasag sa Tiagabroad. Uray duwala ang atawan. Para kada tayo matlaan. Sigurado ka kadidita ating ko? Uwan, Manong. Agpatulong ak iti kasinsinta. Ni Marvin. Sigurado ang matulungan nakday jay. Elisa. Mabiit laang ba't nga urayan ti dua atawan, Manong? Ket taking karita ating ko. Basta tinapatek ket agandad kalata ka na yun. Uwan, Manong. Di kay mandanagan. Wan gam ating amo ka din ni Rodel dahito e planon? Saan pa'y, Manong? Ngam ibagaktukan ko na. Oh, apay kasta tilangan. Kasla da na nagapampanunutan. Rodel. Adala ko makayat ko nga ibagakan ka. Iso nga, inayaban ka dito parke. Kasta ka di. Anya day ka? Agabrodak, Rodel. Oh. Pasensya ka na, no italaan na ibagakan ka daytoy. Amok ngamin adinak palubusan. No ibagak nga amunakan ka. Sapay ko mata maawatan na. Elisa. Agkasapulan kami ngamin unay iti kwarta para kaninanang. Amumatan, no kasano kadakkel ti busbusan mi a kwarta, no kas di ama ospital. Maawatan ka. Impakaamong kumamot kanya ka. Pasensya ka lang kuman, Rodel. Kasano nga rin ito? Indon umay alawas yung flight ko. Anya? Uwan, Rodel. Napartaktipan na kay pag natipapeles ko. Ta nagpatulong akiti kasinsin ko. Kasta ka. Sige. Good luck, ha? Inakat. Rodel? Rodel! Mabitlaan! Rodel! Nasakit sa amat tinakam na iti pa nag-approve ko. Iso pinanawan na ko. Hello, Feli? Oh, friend. Itaman pa nakaawag ka manan. One friend. Day off ko ngamin ita. Awan mo aramidak. Iso analagip ka nga inawagan. Kasta aya. Kumusta mo ti trabaho dita? Okay lang, mat friend. Iso na lang. Tatanlo abulan ko pala dito eh. Ay, mailiw ako iti pamilya, friend. Kan syempre, kastamatan kan kaagayim ko. Aganos ka, Elisa. Tapara mo lang iti pamilya, no ang pinanda ka dita. Sana ba na eh? Duwatawan lang dayta. Ay, uwan kay.
awagan ni Rodel? Ay, day tangarog ti may sa aparikot ko ita, friend. Oh, apay. Diyak namin makontak ti cellphone na. Manipod imayak dito eh. Ha? Kasta? Unay mo tunday ta ang boyfriend. Kaslawan pa nakaawat na. Uwan nga rod, friend. Pinakawan ko, idi nagbasol kanyak. Ngam itatagda akong dito eh. Diyak matmarik na ti panang isakit na kanyak, friend. Di nakpay kumustaan. Anya mo tayo taan lalaki. Immature. Diyak amon na niya ti pampanunutan na, friend. Bay amon. Saan na iso ipanunutan? No talagang ay ayatan na ka, concern kumakan ka. Saan na kas jay? Talo abulat mo dita? Ngam di nakapay kinumusta apulos? Anya klase ang boyfriend data? Ala, bye-bye amon, friend. Barang makalagip tumatlakan kat umawag. Sige, baliwak tumanan ti umawag, ha? O sige, friend. Agan-anad ka dita, ha? Agyaman, nak. Bye! Manong, kumusta kayon? O, Elisa, ading. Mayat nagtading ko. Among po ibig sa ninanang, may iliw takingkan. Kasta ka di, Manong. Sana bale. Manula abulanan. Agawi dakton. Wali nga rod. Kasa nagtigal daw, malipod na pan ka dita. Manong? Adala ko madamagag kan ka. Kanya ka din ay tading ko, ipagamo. Kanayon ka matamapan ijay ili. Saan mo ka di makitkita ni Rodel ijay paradaan, Manong? Apay ni Rodel? Kaya nung nakita ka din na minsan nga takadwa na babae, kaya nagdapay ka upana ang maubin. Anya? Apay, kunak man nung nag-break kayo, di? Saan? Manong? Awan mat nagsaritaan mi nga break kami. Manipod imayak dito yung aging gaita. Tsak namin makontak ti cellphone na. Di nakpay pulos kinumusta, Manong. No kasta, nangasawa gaya man ni Rodela tsak mo. Di na imbaga kanyak tapno sa anak ko mamata ng namnama. No agawi dakat da kami lagta. Unay mata ni Rodel. Kunak no ay ayatan nak. Elisa, ating ko, saan na ni Rodel di paragyan ka? Agbabawi ak anagayat ka nagtalagkan ko na, Manong. Inalilaw naglagayam. Ay, nagsayaan ta nakaawit kan ading ko. Wan nga rod, Manong. Law, may kangarudan. Ta mapantaglugan ni Jay paradaan. Kasi dagtamatan, sigurado. Naragsak nga gururay ni tatang kininanang ije balay tayo. Manong, ni Rodel day chay pa. Na, haungan niya paiso. Rodel? Elisa? Kumusta ka? Kumusta ka, Mat, Rodel? Nasaya at mat. Ada nasawak. Adamat ang duwang anak mi. Kasta ka di. Nangasawa ka. Nga awan man na ti closure ta, Rodel. Pasensya ka ni Lisa. Nga di nagabrod ka. Naamiris ko. Asaan ka mo din ngay ayata. Iso ang nangasawa ko. Pasensya ka lang kumat. Jack! Nagsasaom? Huwag naman! Kasta kadilatan na kanayon dararamidam.
tagbarbartak. Anawan nakman dito eh. Wawan tinasayat nga ibagam. Ay, rabiin. Ngam awan pa'y laang ti amam anak ko. Puwan niya rod, nanang. Sigurado na bartag mananday dyan itong sumangpot. Uwan nga rod. Ala, oh my God. Umunatan amangan. Amangan kit dino sana makaawid day jay. Sige, nanang. Mabisina ko. Apa yan? Nagbayag ngayon lokant yung tirida, ha? Nabartag ka manan. Saan ko kaya tamang nagdisermon mo, ha? Kaya't kung tagina na. Kasta ka kadilatan na ka na yun, Harold. Nagdalaman! Mga matungpak, ano? Di ka sumarda, ha? Awan lang arudan ti trabaho. Ngam ka na yun kapay lang agbartag. Anay ko. Wala ka sumardang ka, anay. No di ka pilagbalbalew. Agsina talangan. Nauma ako ni tigas ka nga raramidam. Sakit din, di bot-bot nga. Di oras sinanak. Nagado babae dito, mga kanya. Saan la, siga. Anya? Tatang, gusto kayo ton. Ah? Saan mo kumadang ran ni nanang? Anak ko, mapan kan iti silid mo. Di mo ni kaskaso ti amam. Igoy, anak. Ni pa'y lalolam ti mangitulod kan kay ti pagadalan, ha? Wen, nanang. Agyaman ak tamaawatam, anak ko. Masapa ak ngamin amapan aglako iti palengke ita. Wen, nanang. San abalit na naanos mo't ni Lola ka mangitulod kanya? Di ka agsulsul pang iti pagadalan nyo, ha? Ang mga nagpapaanawa ka mo't ijay. Saan, nanang? Ala, anak ko. Ingka nga rudagar mo saran. Tapno di ka maladaw iti pagadalan nyo. Ne, nagsapa kayo mo't, Christy, anak ko. Wananang, tamasapa ka mapan iti palengke. Ay, da kayo kumapay laang ti makaamo amang itulod kin ni Igoy. Saan pa'y ngamin anak kariing ni Harold? Awan ti parikot, anak ko. Saan abali, taawan mo ti aramidak kita dito'y balay. Agyaman ak, nanang. Aguray ka. Anya man ang tinapasamak, takas taday tarupam. Lola, tinungpa ni tatang ni nanang iderabi. Nabartog namin ang nagawid ni tatang. Anya, inaramid naman kan katikasta. Ay na, nabartag ka nagawid ni dirabi, nanang. Imbagaklaan mat nga awan ti trabaho na. Aka na yun ang mabartag. Angam, tinungpa nakit din. Talagang awan babain di asawam. No saan nga balbalew? Siyak mismo timang idarungkan ko na. Nanang. Di na kalangarudan matulungan nga aglako iya palingke. Isopay ti adaganas na amang dangrankan ka. Ala, husto, nanang. Siyak tulad tanti makaamo ka ni Harold. Oh, Igoy, anak. Agbati ka dito yan, Agsingsingpat kawan. Wan, nanang. Nanang, mapanakon. Alaing ka, nanak ko. Agan-anad ka, Anya ka matan, Harold? Nabambanuga ka naggapoy di palengke. Di ka man lang nakaluto iti pangrabyan tayo mat. Unay ka matan. Anya nga iti ilutok. Kitawan mo tinaimas ang sidaan na ginatang mo. Anya? Kanayon mo't anatang ti adda dita amasida. Di ka pa'y makagatang mo't itinaimas ang sidaan. Di agsapol ka iti trabaho, no kayat mo tagsida iti naimas. Ay na, ultimo aginaw dito balay, di mo pa'y maaramid. Day tala ka din agbarbartag ti among aramidan. Di nakman pagsasawan si ka, Christy. Amangan mo nalipatam akwarta tinaganak ko. Tinaaramat dito'y panangpatakdar ta iti balay. Ha? Anya? Pati day ta isingir mo? Agreklamo ka? Wan, agpayso akwarta dagiti dadakkel mo tinaaramat dito'y balay. Ngam tawid ko to'y daga, manipod ken ni tatang. Pudno man tunggal ibagak kan kamapan kagsapol iti trabaho. Kasta ka nayon ti ibagam kanyak. Jay lakwarta na usar dito'y balay ti kanayon nga isidir mo. Agsapulak to iti trabaho. Ay na, kaanon tupay dayta. Agad adalan ni Igoy. Ngam siyak amin tagasgastos para kan kuana.
Imbes asika kuma, tasikakot nga rod ti ama, nga manya ti aramidam, kanayon kang agbartag. Apay, di mo maawatan ti imbagak nga agsapulak iti trabaho. Oh, umuna kan ama turog anak ko. Diyak pa'y makaturturog, nanang. Ay na, anda pa'y klase mintun bigat. Siya kung ti manguray ka ni tatang mo. Ang mga nudang ran na kayo manan. Ay, Nanang, apay ngamin na saan nagsapol iti trabaho ni tatang. Isumutlatan na kanayon ti adda diti balay. Ala, baybayamon anak ko. Sana bali, anda mo trabaho. Ala, ingka maturugan. Ni. Siya kung di mangilukat itiri daw, nanang. Aba, sigatin ng ilukat itiri daw. Ayan ni nanang mo. At iti kusina, tatang. Nabartag kayo manan? Ay na! Nabartag ka manan, Harold! Ay ako mati pareho tayo nung nabartag ka. Saan ko mata dinawat kan ka tayo nyinom ka? Anya? Naman! Awan at talaga ti panagbaliw mo. Kaslasaan ka pamilyado. May salang awis dakan ka, mapan ka matadagusan. Ngam no diti balay, ado ti reklamom. Ado manen, tinasaw. Isa ka nam ti makan ta mabisina. Apay, di da ka pinakan, itinaggapwam. Na. Di mo't isaw tinapatagkan ka, dagiti barkadam. Na. Isaw dati pang ipapaayam iti oras mo. Nasaysaya at lang agsinatan. Oh, Sandra, ading ko. Itaman pa anak ka umay ka diti balay. Wan manang, mailiwak ngamin ka ni Igoy aka anak ka. Ay, at tigayam ti ginatang ko amakan para kan kwa na. Ay na, agyaman ak unay, ading ko. Sabado ita, isarim warmanan ni Igoy anapan na kiayayam di takaruba. Kunakon ka. Nala, sumurag ka. Diti unag ti pagsaritaan ta. Wan manang. Ay, wan kayam. Awan ni bayaw? Napanmanan ay itayan dagiti maikadua a pamilya na. Ha? Anyat kayat mo asawan, manang? Kat itayan dagiti barkada na agiinom damanen. Ay, una yun ti asawa. Aging gaita? Saan pa'y nagbalbaliw? Ay, problema nga ron day ta ading ko. No kasano ang mapagbaliw ko ti asawak. Sapa yung baga kanyak ni nanang adangdangran nakakano nukas di ang makainom. Wen nga rod, imbag kumaa, no saan ang makitkita ni Igoy ti pampamayan na kanya. Kaasi ni Igoy, nukas ta ka na yung ter-aramidan ti asawa, manang. Wen nga rod ading, masyanak matiti anak ko. Ay, manang, adagayam ko nga agsapsapon ti may sang agtrabaho iji baring. Amang ano kayat mo ti agabroad? Sana bali? Napigsapay mo't ni nanang ka ni tatang amang aywan ka ni Igoy. Sige, panunuta ka na yung bagday ta ading. Nasaysaya at no agabroad ka laangan manang. Ngam ti agan amos kalatan iti den na ti asawam. Kinapudno na. Imbagak kankwanan asinaak no di pa'y lagbalbaliw. Ngam kaslaawan mo ti bubutngan na. Anong pa'y lang ti kasta nga asawa ngay? Di na kapay amo atulungan. Bagi na lati pang panunutan na. Oh, Sandra! Nasapa ka mat ngayon may diti balay? Wan manang, di ka pa'y lamapan iji tiyandaan. Ha? Rugyan takit din nga ilakad ti papeles mo. Kaduan ka manang. Oh, narabyan ka manin anagawid ita. Aday na si Kaso. Ay, nada kita. Aga brodak laangan. Anya? Di ka matlag sa iti pagtrabahwa mo. Di siya ko, ti umadayo. Para matlakin ni Igoy, no apay akayat ko taga broad. Kasanon nga ni Igoy? Ni nanang ti makaam mo. Jak ibatikan ka, tamok matlaasan mo ama asikaso iti nasayaat. Apay ngamin nga, wanti pa nagtalag mo kanya, ha? Apay, iti kasta nga aramid mo, at dapay la pa nagtalag ko kan kaaya. Aga brodak, tabarang day tatiwagas, tapno agnakam ka.
Hello, Tatang. Kumusta kayo ditan? Ayos kami magditoy. Kasangsang paglaeng dananang mo, kan igoy ang nagkapoy di pagadalan. Ay, kasta ka di? Kung gayam, intuludan ni nanang mo ni Harold, iti kanenday di balayaw. Ha? Apay, anyat na pasama kan kwa na. Agsakit, hindi pa ilan na minsan alawas na di asakit na. Ha? Kasta ka di? Kat intuludan niyo ko maitiagas na ah. Wait, intuludan ni nanang mo iti kalman. Sige, baliwak tulangan ti umawag, Tatang. Padasak man nga awagan ti cellphone ni Harold. Hello, Harold. Hello. Nakaawag ka man. Kumusta ka dita? Okay, aklaan. Imawag ka, taimbagan ni Tatang nga gurigor ka. Huwag na ron. Ninanang timang mangyag, iti ka nagtitibalay. Apay, di da ka matulungan, dagiti barkadam. Rumbang ko mga isuda ti mang tulong kan ka ah. Gaputa isuda kat nga rod, ti kanayon na pangipapaayam iti oras mo idi. Idi adaak pay ladita. Kat, anyangay, aday gatang mo iti agas mo? Awan nga kwarta kita. Nala, urayam, tay bagak ka ni Sandra amang tadkan ka iti kwarta nga igatang mo. Agyaman aklaw na yan. Mom, marit na kitang di kinapatid yung aginan. Malipag bimanaw ka. Namiris ko, anapat patag di pamilya. Yung di barkadak. Ikarik kagbalbaliw ako. Jak gayam ka ba lang? Noon na kayo ang pamilya, di mapukaw ko. Ala, sapay la ko mga ron, tagbalbaliw kan, Harold. Pinakawan ko ti asawa, nga uray nagkurang, kan nagbalin nga irresponsable nga ama iti anak mi. Jak ninamnama nga iti panagabroad ko, kat isumatan ti panagbalbaliw kan panakaamiris na. Kat isumatan ti simublat ang nagabroad ijay Dubai. Kat mariknak matan ti si pupuso a panagbalbaliw na. To'y pagayam mo, Kristi. Agyaman kami pagama, Kristi, tingka panakipasat iti dayto a programa. Nagkinaawatan kayo matlaangan nga agasawa. Kat nasayad dayta. Nupay nagin na dayo kayo manen, sapay kuma. Tasaan na maulit dagiti paspasamat. Kat agtalinad kuma, ti panagtalekyo, iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagama nagpailingad, itinagan a Kristi. Manipod, probinsya, ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo at